ring telengi wengi sane sampun kalintang sepi. Kerasa pisan papusoh titian sekadi melecoh kadi suaraning jamring kamar titian. Oh Ratu Sang Hyang Widi, kerasa mewali sepining munyi. Sepining wengi mon kayon titiang manda setata wenten galah saling asuh saling asih ngembasang tresna welas asih lan sida mangguh kerahayuan manah lan pikayun nika mawinan titiang wantah melet kerahayuan pasi dikaran pinaka manusia. Tunggal tresna, tunggal sida asih, tunggal manah. Pinaka bantang pesemetonan sani langgeng. Iraga pinaka manusia, paican widi sane mau tame. Mabekal sabda bayu ida eleng ring ruwa binede melarapan antok tatuam asi sarang sami maurep drigi nunas rejeki paican widi dompada makidik sing dadi lobe lan iri ati napi maleh memati-mati nyama braya sane puponin gentetan tangan dukangang batis sinarengan wangun negeri manut swadarma suang-suang sigilik sagulut sabayetake ngastiti bakti manut agama suang-suang.